And we saw that the problem is given. The compression ratio of a compression ignition engine is a 14:1. The diameter of the cylinder is 500 millimeter, and the stroke per bore ratio is a 1/2:1. At the beginning of the compression, pressure and the temperature of the air in the cylinder is 1/03 bar and 51 degrees centigrade. The compression follows the laws PV power N equal to C, where N is equal to 1/36. Assuming the compression takes place over the whole stroke, calculate 1 pressure at the end of the compression, 2 the temperature at the end of the compression, 3 the mass of the air compression, 4 the work done on the air driving air work done on the air during the compression, 5 the change of the internal energy, 6 heat exchange during the compression. Take the CP of air as 0.287 kilojoule per kilogram Kelvin, and CV for air is equal to 0.718 kilojoule per kilogram Kelvin. So in this case, the compression ratio given. So the compression ratio of the ignition engine is 14:1. So therefore, the N2 is equal to the V1/V2 equal to 14. And also the stroke bar bore ratio also given. Stroke divided by bore equal to 1/2. In this case, the bore is equal to the 500 millimeter. Therefore, the stroke equal to 1/2 multiplied 500. You got the 300 millimeter or 0.6 meter. And the initial pressure P1 is given 1/03 kilonewton per meter square. Initial temperature T1 is equal to the 251 degrees centigrade. So the 51 plus 273, you got the 324 degree Kelvin. So initial volume V1 is to be calculated. So another thing is also given the ratio. The V3 plus VC is equal to 14 VC. So this is for the ratio is given. The ratio is a V3 plus VC equal to 14 because of the gamma stroke bar. The compression ratio is R2 equal to V1/V2 14. This equal to V3 plus VC equal to 14 VC. So therefore we calculate the V3 equal to 13 VC. So that we need to calculate the initial volume V1. So initial volume V1, so the 5/4 multiply with the bore diameter multiply with the initial strokes length of the stroke. So a stroke is a 300 millimeter. So therefore the 0.6 meter, so V1 equal to 5/4 multiplied 0.6 multiplied 0.5 square, so you got 0.118 meter cube. And VC is equal to the initial volume divided by 13. So by 118 divided by 13, so you got 0.0087 meter cube. So this is for the initial condition. The both are about 12 minutes away. The compression ignition engineer compression ratio are solid. တစ်ကိုအချိုးဖြစ်နေတယ်။ cylinder ရဲ့ diameter လေး5 mm ရှိပြီးတော့ stroke နဲ့ bore ရဲ့အချိုးအားဆိုရင် 1.2 ကနေ 1 အချိုးရှိတယ်။အဲဒီအခါမှာအစမှာဆိုရင်ရှိတဲ့ PR နဲ့လေရဲ့အပူချိန်ကဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုရင် 1.33 ဘာနဲ့ 51 ဒီဂရီစင်တီဂရိတ်ရှိနေတယ်။အဲ့တော့အဲ့လို compression PR အဲ့လိုဖိသိမ့်မှုဟာ PV power N ညီများရဲ့ C ဆိုတဲ့ညီဥပဒေကိုလိုက်နာပြီးတော့ပြန်ကားသွားတာဖြစ်နေတယ်ဖိသွားတာဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမှာ N က 1.36 ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ဘာကိုတွက်ရမလဲဆိုတော့ဒီ compression ကဆိုရင်ဒီ stroke တစ်ခုလုံးမှာPR နဲ့ PR ပေးပြီးတော့PR ပေးသွားတယ်လို့အဲ့လိုယူဆတယ်အဲ့တော့ဘာကိုတွက်ရမလဲဆိုရင်ဒီ PR ရဲ့အဆုံးမှာရှိတဲ့ဒီလိုဖိသိမ့်မှုရဲ့အဆုံးမှာရှိတဲ့ PR ကိုတွက်ရမယ်။နောက်ပြီးအဲ့ဖိသိမ့်မှုကအဆုံးမှာရှိတဲ့အပူချိန်ကိုတွက်ရမယ်။နောက်ပြီးဒီလိုဖိသိမ့်လိုက်တဲ့ဒီလေရဲ့ drag ကိုတွက်ရမယ်။နောက်ပြီးအဲ့ဒီကာလမှာပြောင်းသွားတဲ့ပြီးစီးသွားတဲ့အလုပ်ကိုတွက်ရမယ်။နောက်အဲ့လိုလုပ်ဖို့အတွက်ကဆိုရင်အတွင်းစွမ်းရင်ပြောင်းလဲမှုကိုတွက်ရမယ်။နောက်ပြီးအဲ့လိုဖိသိမ့်တဲ့ကာလမှာဆိုရင်အပူပမာဏဘယ်လောက်ပြောင်းသွားလဲဟောတွက်ရမယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်CP ရဲ့ဒါမို့ဒီ3.28ခုနဲ့ပေးထားပြီးတော့ CV ကြတော့3.8လို့ပေးထားမယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် N ကို2ကိုတွက်မယ် N2 ကဆိုရင်ဒါဘာလဲဆိုရင် compression ratio N2 ဒီ V1 ကို V2 နဲ့စားတာ14နဲ့ညီမယ်။နောက်ပြီး stroke နဲ့ bore နဲ့အချိုးက1.2ရှိတယ်။ bore ရဲ့ diameter 500 mm ဖြစ်တဲ့အတွက် stroke ကြတော့1.2နဲ့မြောက်
အဲ့ဒါဆိုရင်600မီလီမီတာသုံးမဟုတ်3.6မီတာကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပေးလိုက်တဲ့เนาะ PR တွေ1.33ကီလိုနျူတန်ပါမီတာစကွဲဖြစ်နေတယ်နောက်ပြီးအပူချိန် T1 ဒီ283နဲ့51နဲ့ပေါင်းရင်324ဒီကယ်ဗင်ရှိနေတယ်နောက်ပြီးတော့ V1 ကိုရှာရမယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးတို့ဘာတွက်မလဲဆိုရင်ဒီ compression ratio ဂါမာ N2 ကဆိုရင် V1 က14ဆိုတဲ့အတွက်အဲ့တော့ V3 နဲ့VC နှစ်ခုပေါင်းတာ14 VC ရမယ်အဲ့တော့ V3 က13 VC ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲတိုက်ကမှရှိတဲ့ဒူးတယ် V1 ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်4ပြီးတော့မှ slope ဖြစ်တဲ့ 0.6 နဲ့ diameter ဖြစ်တဲ့ 0.5 square အဲ့ဒါကိုမြှောက်တဲ့အခါမှာတင်0.118မီတာကြီးကိုရမယ်ဒူးတယ်ဖြစ်တဲ့ VC ကြတော့เนาะပထမဆုံးရှိတဲ့ V3 ကိုမှ73နဲ့စားအဲ့တော့0.113ကို13နဲ့စားရင်0.0087မီတာကြီးကိုရမှာဖြစ်တယ်